Kuv twb yog nyab. Koj yog leej twg, koj twg nyab? Cob. Cob twg nyab yau? Los lus ua muaj muag xwb yom. Peb yog nkauj Hmoob Nyab Laj mas twb yuav txaj txaj muag xwb na. Puas pais rov mus ua hauj lwm nram nroog los? Tsis muaj, tsis pais yom. Tej zaum ib ncua no ces rov qab noj peb caug tag ces tej zaum nyob tsev teb yom, tsis pais yuav txiv yom. Es twb muaj tus hlub tag na, ho cas tsis muaj txiv thiab na, txiv muaj ntau hos. Os, tsis yog txiv noj ho yug tus txiv nrog yus ua neej na. Lawv twb yuav yug xwb, twb tsis siv nyiaj na. Tsis yog, tsis tau, nej tab tom lub tsiab peb caug npaj siab tias yog yuav yuav tsis yuav ces tos ib ob xyoos sau no. Ib zaug no koj puas yoo koj tus Facebook lawm? Ua ntawd, koj tsis siv koj tus fev los? Yog cas koj tsis siv los? Koj tus fev koj siv tus hu li cas rau puas kam qhia rau tij laug? Yog kuv kuj yog Hmoob Nyab Laj xwb tab kuv txias txias lus lawm kuv hais lus txawv me ntsis xwb. Thaum koj pais ua hauj lwm, ua hauj lwm rau qhov twg no hnub xaus? Kuam Neeg os. Yog tias yog rov mus tshiab no yuav mus qhov qub li yuav mus pais li qhov lawm li lub xeev lawm? Yog tsis mus ces nyob tsev pab niam pab txiv xwb pob? Tsis mus lawm yom. Mus nrog puas nyuaj li? Tsis xav nyob li yom. Aib los ib yam os, mus nrog nyob nyuaj kawg thaum lub 11 hlis aib khiav rov qab los tsev pais mus ua tab laj lawm. Peb nkauj Hmoob Nyab Laj mas ib txwm txaj txaj muag li na yom, nkaus nkaus ne. Tsis xws li hais nej no peb nkauj Hmoob Nyab Laj yeej muaj tej tus zoo nkauj tab sis txaj txaj muag li. Tej zaum lawv muaj tus hlub lawm txaj txaj muag na. Cov kwv tij phooj ywg nyob deb deb rau qhov no yog lawv leej twg xav tham no ces tej thaum tham tau thiab. Tseem nyob ntawm qhov nyiam tsis nyiam ces nyob ntawm nej hab lawv seb puas sib nyiam xwb. Es koj tus xov tooj ne, no tus koj siv tus hu li cas lawm puas kam qhia rau aib? Ces mas yom.